Ме тэк Василей кӧсъянныд вӧчны, некутшӧм гаж тіян оз артмы. Некутшӧм вирус менӧ оз сувтӧд. Ну. Тэ, гашкӧ, вирусыс и эм да. Ну, my name is Alex. Нин больгы нин ог гӧгӧрво. Турист али мый? I came to you from San Francisco for the Vasily holiday. О, Василей. Yes. Василей гаж, сійӧ рытнас на лоӧ. Yes, Vasily holiday. Ӧні кынмалӧмыд тэ, шонтысьны тэн, дитяй, колӧ, шонтысьны. Yes. Сейчас мӧдӧдла ме тэнӧ шонтысян. Виччысь. Yes, yes. Но, бур мортӧй, тыдалӧ, кынмалӧмыд тэ ёна. Эм менам бур шонтысян места. Кӧні менам волшебнӧй кывъяс да волшебнӧй такси. Ӧти, кык, куим, такси татчӧ лок. О, нывъяс дорӧ сӧл, тайӧс нуасны, шонтасны. Шонтанныд? Но бура шонтӧй, эн ӧбидитӧй. Хе, ӧтикӧс мӧдӧдім, Василей гаж вылын оз нин ло. Ме петкӧдла тіянлы пуш. Так. Хе. О. Видза оланныд, дона ёртъяс! Добрый вечер, дорогие зрители! Ми нимкодьпырысь вочаалам тіянӧс Василей гаж вылын. Добро пожаловать на ежегодный 28-й республиканский фестиваль современной коми песни «Василей 2021», который открывает марафон празднования векового юбилея Республики Коми. Неуна тешкодь, дерт, вочаавны тіянӧс экран пыр. А нӧшта бӧрйыны стӧч кывъяс, кодъяс эськӧ мӧрччисны да пыдӧдз йиджисны тіян сьӧлӧмъясӧ. Ӧд тавося Василей миян дзик выль ног. Да, тайӧс ми ставным казялім. Тэ вай дугды вильшасьны, буржык босьтчы уджӧ. Да, дзик пыр. Ёртъяс, талун ми кывзам Василейлысь выль мича сьыланкывъяс да пӧсь чолӧмалана кывъяс. Приветственное слово предоставляется главе Республики Коми Владимиру Викторовичу Уйба. Бур рыт, дона ёртъяс. Добрый вечер, дорогие друзья. Приветствую участников и гостей республиканского фестиваля современной коми песни «Василей». Этим уникальным самобытным праздником мы открываем череду мероприятий, приуроченных к столетнему юбилею нашей республики. В этом году по вполне понятным причинам «Василей» проходит в необычном формате. Однако новый формат дал возможность большему числу зрителей насладиться непосредственной атмосферой этого уникального праздника. Как и в предыдущие годы, «Василей» собрал на своей площадке талантливых, самодеятельных авторов и исполнителей. Душа праздника в песнях, воспевающих отчий край и родной язык. Огромная заслуга в том, что фестиваль появился и стал настоящим брендом Республики Коми, принадлежит отцам-основателям, трём Василеям: Ладыгину, Гущину и Чувьюрову. Конечно, большое спасибо всем, кто на протяжении многих лет вкладывает душу в организацию фестиваля. Спасибо всем авторам и исполнителям, принимающим участие в этом конкурсе. Желаю «Василею» дальнейшего процветания, а участникам творческих успехов и зрительского признания. Всех с наступающим Старым Новым годом! Крепкого здоровья, счастья, любви! Ёртъяс, кыдзи быд во, таво «Василей» гаж вылын юргас 12 сьыланкыв. Донъявны найӧс мӧдас медся сюсь, стрӧг да пыдди пуктана жюри. Ввиду карантинных мер жюри Республиканского фестиваля современной коми песни «Василей» будет работать в онлайн-режиме. В его состав вошли: Председатель жюри, народная артистка Республики Коми, заслуженный работник культуры Российской Федерации Логинова Лидия Петровна. Видза оланныд, дона бур йӧз, Коми муын олысь йӧз. Нинӧм вылӧ видзӧдтӧг, пыр жӧ миян Василей гаж лоас. И ме чайта, мый и кута лача, мый тайӧ Василей рытнас тіянлы сьӧлӧм вылад воасны бара выль коми сьыланкывъяс. А гашкӧ, петыштас серамныд, а гашкӧ, и синва. Но ме пыр жӧ чайта, мый тіянлы лоас сьӧлӧм выланыд нимкодь. Василейӧн тіянӧс ставнытӧ чолӧмала, сиа быд бурсӧ, медся ёна, дерт, дзоньвидзалун. Заместитель председателя жюри, главный хормейстер Государственного ансамбля песни и танца Республики Коми имени Виктора Морозова «Асъя кыа», Государственного автономного учреждения Республики Коми «Коми республиканская филармония» Разбаков Алексей Сергеевич. Добрый вечер, дорогие друзья. Хочется пожелать удачи всем нашим участникам. Секретарь жюри, заведующий отделом народного творчества Центра народного творчества и повышения квалификации Баева Людмила Васильевна. Уважаемые жители Республики Коми, я уверена, что сегодняшний концерт станет замечательным завершением новогодних праздничных событий и ещё не менее важным открытием 100-летнего юбилея нашей Республики Коми. Всего вам самого хорошего. Член Союза писателей России, лауреат премии правительства Республики Коми в области культуры Обрезкова Нина Александровна. Видза оланныд, дона видзӧдысьяс и дона сьылысьяс. Ставныдӧ кӧсъя чолӧмавны Выль воӧн. И медым Выль воыс вайис тіян семьяӧ, тіян керкаясӧ сӧмын шуд да дзоньвидзалун. Солистка Коми республиканской филармонии, народная артистка Республики Коми, лауреат премии правительства Республики Коми Булышева Вера Витальевна. Видза оланныд, дона телевизор видзӧдысьяс. Первой кӧсъя чолӧмавны ставнытӧ Выль воӧн. И зэв ыджыд аттьӧ кӧсъя шуны тіянлы, мый ті видзӧданныд талун миянлысь ыджыд праздник. И чайта, мый ставныдлы воас сьӧлӧм выланыд миян Василей. Исполнительный директор некоммерческого культурного фонда «Международный культурный фонд „Классика и современность“», почётный деятель искусств Республики Коми Юрковский Владимир Иванович. Дорогие друзья, дорогие организаторы, дорогие участники, конкурсанты, я от всей души поздравляю вас, во-первых, с Новым годом и Рождеством Христовым. И, конечно же, с праздником, который называется Василей. Мы так его долго ждали, мы так трепетно, волнительно относились к этой встрече с вами. И, безусловно, для нас, для членов жюри, было очень важно найти звёздочки. И эти звёздочки есть, как всегда, они всегда появляются вовремя. Я желаю вам всем удачи, победы. Ну а тем, кто не достигнет самой вершины, надежды на то, что всё у вас будет впереди. Удачи, друзья. До встречи. Володь, позьӧ тэнсьыд юавны? Да юав, дерт. Вот кыдзи тэ веськалін Василей гаж вылас? Кыдзи и тэ. А ме кыдз веськалі? Алёна, ме чайта, ӧти звӧнок Кулӧмдінсянь, и ставыс артмис, решитчис, ну. А тӧдан мый? Ме вӧлі планируйта ветлыны Выль во шойччан лунъяс дырйи Европаӧ. Важӧн нин кӧсйи сэтчӧ ветлыны. И, гашкӧ, тӧдмасьны кутшӧмкӧ иностранечкӧд, а бӧрынджык и верӧс сайӧ сы сайӧ петны. Да, но ме кольччи Василей гаж вылӧ, и тӧдан мыйла? Мыйла, тані ме. Абу. Сы вӧсна мый меным шуисны, мый тайӧс гажсӧ ме кута нуӧдны иностранечкӧд, а ог Владимир Рочевкӧд. Вот тэ мыйла татчӧ локтін? Менам тэысь гажӧй ньӧти эз быр. Кора, дерт, прӧща, Алёнушка Доронина. Но тэнсьыд иностранечтӧ ме мӧдӧді Кулӧмдінӧ. Мыйла? Мыйла, мыйла. Сола выйла. Выйысла, дерт, тшӧтш. Помӧсдінса да Пожӧгса выйыд ок чӧскыд. Ладнӧ, тайӧ неыджыд ремарка. А збыльысь кӧ, интуристыд ачыс окотитіс сэтчӧ мунны. Ме пӧ кывлі, шуӧ, мый Кулӧмдін районын эм уна дивӧ, а медся ыджыд дивӧыс — Василей гаж. Вот мед видзӧдлас сідзкӧ, а ми тэкӧд телевизор да интернет пыр петкӧдчам, красуйтчам. Володь, А вӧшас кӧ мортыс? Да менам ставыс под контролем. А тайӧ кыдзи? А со тадзи, видзӧд да завидьты сылы. Ой, кӧдзыд, кӧдзыд, мича нывъяс, видзӧдлӧй, кодӧс ме тіянлы вайи. Ой, кӧдзыд, ӧдйӧн, ӧдйӧн, ӧдйӧн пӧрччысь. Кӧдзыд, кӧдзыд, ӧдйӧн, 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 ӧдйӧн. Пӧрччысь, ӧдйӧн, пӧрччысь, давай, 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 давай. На, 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 на. Ӧдйӧн, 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 ӧдйӧн. Лок, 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 шонтысь, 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 лок, дитяй, шонтысь, тадзи. У-у-у. Вот, лок, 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 лок. Лок, шонтысям. Сэтчӧ, сэтчӧ кай, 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 кай. Кай, шонтысь, да, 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 да. Сэтчӧ кай. Ме бӧрсяньыд кая. Вот молодеч. То гын сапӧг, гын сапӧг, коктӧ вай. Maybe no? Гын сапӧг. Гын сапӧг, да. Гын сапӧг. Шоныд. Шоныд. Гын сапӧг. Шоныд. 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 Вот. Ага. Миян пӧльяс тані овлӧны. Да. Тайӧ ветлӧдлам тӧвнад. Ага. Шоныд. Да. Вай пысала, пысышта. Надюк, ӧдйӧн, ӧдйӧн чайтӧ вай. Maybe no? Вай, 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 вай. Please, уф, пӧсь, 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 пӧсь. Ю. Ӧдйӧн, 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 вай, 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 ӧдйӧн. На. На, чӧскыд, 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 бур. То яблӧк босьт, ме ыджыдсӧ сета. Чӧскыд. На, колбас то. У, помачуй. Вот молодеч. Вот и шань. На. Помдортӧ чышкыштам. Вот тай. У, тэнад унмыд нин локтӧ. Водышт, водышт вай, водышт. Водышт, ме ог нин мешайт, узь, узь, узь. Нывъяс, вай клубанныд мӧдӧдчам, ӧтитыр нин пукавны кутім. Мед узьӧ, мед узьӧ, узьӧ. Эй! А Сёмӧкач тай кольӧма на, ӧдйӧнджык лок, лок, ӧдйӧн. Ёртъяс, тайӧ, дерт, ставыс бур, но миян талун василей, а сідзкӧ колӧ гажӧдчыны, сьывны, видзӧдысьяс виччысьӧны. Сідзкӧ, пырысьтӧм-пыр ми вуджам конкурслӧн юкӧнӧ. Таво став енкӧлаыс, роч и коми, пасйисны зэв ыджыд пас — Великӧй Отечественнӧй войнаын Победалы 75 во тырӧмлы. А нӧшта таво ми кутам пасйыны Коми Республикалысь 100 арӧс. Тайӧ быдса нэм. Коми муным таво пасйӧ ой-ой ыджыд гӧгрӧс пас. 100 арӧсыд абу мыйкӧ, 100 арӧсыд абу 10, 100 пӧв чолӧмавны кӧсъям, 100-ыс сины бур да шуд, 100 пӧлӧса збыльмӧмъясӧн медым тырас ставлӧн куд. Татшӧм тӧдчана пасъяс некыдзи эз позь кольны бокӧ. Композиторъяс да кывбур тэчысьяс сиӧны налы мича сьыланкывъяс. Медводз ми тӧдмасям «Ай му йылысь сьыланкывъяс» номинацияын. Кывзам да донъялам. «Майлӧн 9-ӧд лун». Кывъясыс Фёдор Вокуевлӧн, шыладыс Лидия Терентьевалӧн. Сьылӧны Георгий да Мария Кузнецовъяс. 75 во тыриг кежлӧ Великӧй Победаӧн посвятитіс ассьыс песнясӧ талантливӧй коми ань Лидия Терентьева. Ми, ижмасаяс, чолӧмалам тіянӧс ыджыд пасӧн и сиам сӧмын тіян лӧз енэжа лунъяс. Став бурсӧ! Нимысӧ да лун, ним оз памятьысь вун. Енэж радлунысь сьӧлӧмъяс дой, уна туйвизьлӧн пом, уси пӧрысь и том. Мыйын войналӧн помасис вой, мыйын войналӧн помасис вой, мыйын войналӧн помасис вой. Уна туйвизьлӧн пом, уси пӧрысь и том. Мыйын войналӧн помасис вой. Курыд йирӧ век шог, гортӧ бӧрсӧ эз лок. Коми аньлӧн надея том пи, верӧс кужысь да бур, пуктіс йӧз муӧ юр. Аньлы муӧдзыс копыртчӧйті, аньлы муӧдзыс копыртчӧйті, аньлы муӧдзыс копыртчӧйті. Верӧс кужысь да бур, пуктіс йӧз муӧ юр. Аньлы муӧдзыс копыртчӧйті. Ӧткодь чужӧм и стать, орччӧн пиыс да бать. Фото вылынӧсь воддза кӧть пыр, тэнад видзӧдлас нор, этша сьӧлӧм оз ор. Синва войталӧ лолыдас тыр, синва войталӧ лолыдас тыр, синва войталӧ лолыдас тыр. Уна туйвизьлӧн пом, уси пӧрысь и том. Мыйын войналӧн помасис вой. Водзӧ тайӧ номинацияын петкӧдчас Валерия Филиппова, «Ижма йылысь сьылам» сьыланкывйӧн. Кывъяс Николай Филипповлӧн, шыладыс Елена Вокуевалӧн. Кывзам. Мича жӧ и сьыланкыв гижӧма, Николай Евгеньевич. Мича, но сідзкӧ и сьы. А но и сьыла. Ёртъяс, кывзӧй миянӧс. Кыланныд, ас мада кыв вылын сьылам, мӧдам мед изьваса кывъяс пыр кылас. Сьылам и сьӧлӧмын радлунӧн тырӧ, кыланныд, тшӧтш вай миян кӧть сьылӧ. А мед кодкӧ казьтас, Ижмаын кӧдзыд фрукт оз быдмы, мен абу шог, кӧдзыд да выльнӧй сынӧдыс миян, позьӧ на овнысӧ ас пӧлӧс ног. Кӧдзыд да выльнӧй сынӧдыс миян, позьӧ на овнысӧ ас пӧлӧс ног. Кыланныд, ас мада кыв вылын сьылам, мӧдам мед изьваса кывъяс пыр кылас. Сьылам и сьӧлӧмын радлунӧн тырӧ, кыланныд, тшӧтш вай миян кӧть сьылӧ. Ягваыс вердӧ, кыпӧдӧ, шонтӧ, оз кывлы йӧз костын му помлась тыш, а му вылас олӧм тыдалӧ кужӧмӧн, кыдз вермам бергалам, мог горзӧ дыш. А му вылас олӧм тыдалӧ кужӧмӧн, кыдз вермам бергалам, мог горзӧ дыш. Кыланныд, ас мада кыв вылын сьылам, мӧдам мед изьваса кывъяс пыр кылас. Василий Яковлевич Гущин козьналӧ ассьыс сьыланкыв Слудка чужан сиктлы, кытысь сійӧ мунліс 40 во сайын. Овмӧдчис Кулӧмдінын, уджаліс культураын, уна во чӧж вӧлі Эжваса дзоридзьяс йӧзкостса сьылан котырӧн веськӧдлысьӧн да «Василей» гаж пуктысьяс пиысь ӧтиӧн. Кывзам Василий Гущинлысь «Слудка чужанін» сьыланкыв. Кывъяссӧ вуджӧдіс Надежда Груздева. Сьылӧ автор котыр. Став телевизор видзӧдысьясӧс чолӧмала важ Выль воӧн, «Василейӧн». Таво миян «Василей» онлайн режимын, выль миянлы опыт, сійӧ тоже колӧ, тоже бур. Вот. Аттьӧала жюрияс, коді босьтіс менсьым сьыланкыв, лэдзис пыртны конкурсӧ. Аттьӧала ассьым талантливейшӧй кулӧмдінса сьылысьясӧс, и челядьясӧс, и ыджыдъясӧс. Пасибӧ ыджыд, праздникӧн! Тэныд, дона Коми муӧй, татшӧм сьыланкыв козьналӧ шыла тэчысь Пётр Шучалин Николай Тюрнинлӧн кывъяс вылӧ. Петкӧдчӧны Пётр Шучалин да Наталья Троилина. Кывзам. Дона ёртъяс, кымын во нин Василейыд мунӧ свет вылас, му кузяс, воськолӧ. И некор оз кус. Мем сідзи думайтчӧ, мый некутшӧм коронавирус тайӧ оз дзуг. И мед сійӧ Василейыс дыр-дыр на олас. Миян концертъястӧ видзӧдӧй. Эн шогсьӧй. Ставыс лоас бур. Выль воӧн тіянӧс, дона ёртъяс. Радейтӧ коми сьыланъяс. Сьылӧ, йӧктӧ. Став бурсӧ тіянлы. Вай тэ, ну-ка, но, Володя. Ну-ка, петкӧдчы, кӧні тэ? Алёна! Володя! Мыйкӧ та быттьӧкӧ вӧрысьмӧмыд неуна, 199 арӧс быттьӧкӧ. Тэ аслад видзӧдлы, абу томджык жӧ. Кӧні? Дзик. Вӧрса кодь, вай видзӧдлы, брӧмпаштанас видзӧдлы. Брӧмпашта. Свят, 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 мый нӧ тайӧ мекӧд лоӧмӧ-тӧ? Алёнушка, мый нӧ сэсся? Тош кодь, пидзӧсӧсь тош быдмӧма. Алёна, а мый нӧ, кӧні нӧ ми? Кытчӧ нӧ ми сюрим? Кутшӧм мича места, ме некор татшӧм местаын эг на вӧвлы. Ме эг жӧ. А тэ вӧлін коркӧ? Эн, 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 ме чайта, мый эн. Алёна. Мый нӧ? Кутшӧм тэ мича лоӧмыд. Ой, ой, вай пет ме сайӧ, верӧс сайӧ. Тэ сайӧ? Но. Вай видзӧдлы ас вылад. Мый нӧ? Менам эм нин женик пу. Коді? Васа. Коді? Ягморт. Туган. Но. Да, иностранец, буракӧ. Кутшӧм иностранец? Иностранец. Тэ вай бура думышт, ме эд видзӧд, кутшӧм мичаник. Збой. Видзӧд, кыдзи йӧктыны кужа. Вай вешйы. А ме тэныд верма и радейтчӧм йылысь сьыланкывъяс тэныд вӧзйыны. Кысь нин тэныд сьыланкывъяс? Но кысь, мый нӧ сэтшӧмсӧ висьталан? Но-ко, ме эд кутшӧмкӧ но тун верма и кӧлдуйтыштны неуна. Ой, ме, Ёма баба, верма жӧ. Верман жӧ? Верма. Но вай ворсӧ неуна, вештыштам да кӧлдуйтыштам. Татчӧжык неуна. Тані вот бурджык аураыс. Давай. Ну-ка, давай. Давай. Ӧтик, кык, куим, нёль, кос пу йылӧ ӧшис коль. Мый нӧ? Мый нӧ? Вай ещӧ. Кывзам, корам, висьталам давай. Кывзам, корам, кывзам, корам, кывзам, корам, кывзам, корам. Радейтчӧм йылысь сьыланкывъяс. Мый нӧ? Сьыланкыв. Эм сьыланкывйыс, видзӧдлы, видзӧдлы, эм, эм. Коді, коді? Кыла, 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 эм. Ну-ка, вай видла. Эм, эм, збыль тай эм. Мый нӧ, мый нӧ? Тӧдан, мый йылысь? Радейтчӧм йылысь номинация пӧ шуӧны. Радейтчӧм йылысь. Ыджыд мам йылысь сьыланкыв, шуӧны пӧ, гижис Ирина Чувьюрова. А сьылӧ «Зӧнзӧвӧй да шуда кад». Кыдзи нӧ тайӧ кывйыс, мыйкӧ вунӧді. Котыръяс. Котыръяс? Котыръяс? Мыйкӧ кӧті вылӧ похож да. Котыръяс. Котыръяс. Ладно, «Зӧнзӧвӧй да шуда кад». Котыръяс. Вай видзӧдам, видзӧдам. Талун ме вайи ассьым выль сьыланкыв, шуся «Ыджыд мам», кодӧс ме и сиа аслам муса ыджыд мамлы, коді менӧ вердіс, ютіс, йӧзӧ петкӧдіс. Талун жӧ ми пасъям важ Выль во. И ме ставнытӧ чолӧмала та ыджыд гажнас, сиа ставныдлы ыджыд дзоньвидзалун, вермӧмъяс, ну и унджык сьӧм. Быд бурсӧ тіянлы. Вай водзӧ колдуйтам. Водзӧ. Водзӧ. Ӧти, кык, куим, нёль, кос пу йылысь усис коль. Кыла, ну. Кыла, кыла, кыла. Синъяс сьыланкыв. Шыладыс Марк Новосёловлӧн. Но! А кывъясыс Антонина Гордеевалӧн. Но! Петкӧдчас «Тӧвру» дуэт. Дуэт? Дуэт. Ми ӧд такӧд тӧч дуэт. Эх! Вай видзӧдам. Вай кывзам или видзӧдам? Кекӧнач. Молодец. Видзӧд. Дорогие друзья, мы с удовольствием исполним для вас песню Марка Ефимовича Новосёлова и нашей удорской поэтессы Антонины Михайловны Гордеевой. И передаём им наш большой василеевский чолӧм. Привет. Важ Выль воӧн тіянӧс, кузь нэм да бур шуд, аддзысьлытӧдз. А тэнад синъясыд, том зон, мый мӧдас некор тэ он аддз, о, тэ эн колет на менӧ тан. Кӧть миян окасьӧмаӧсь сотчӧ чужӧмбан. Тэ меным нуан туй кузя, ме муна, ог юав, кытчӧ туйясыс эм уна. Тэ сӧмын орччӧн лои гажа мен, эн тышкы сьӧлӧмам тэ лэчыд ен. А тэнад синъясыд, том зон, тэ паськыд пельпома, тэ бур да ён, тэ эн колет на менӧ тан. А висьтав, радейтан тэ менӧ али он? Тэ меным нуан туй кузя, ме муна, ог юав, кытчӧ туйясыс эм уна. Тэ сӧмын орччӧн лои гажа мен, эн тышкы сьӧлӧмам тэ лэчыд ен. Ме ола вылам тэкӧд сэк, бурныла пиа быдтам тэкӧд дерт. А везӧл ваыс пышйӧ, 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 и миян радейтчӧмным тшӧтш сідз тыртӧ. Тэ меным нуан туй кузя, ме муна, ог юав, кытчӧ туйясыс эм уна. Тэ сӧмын орччӧн лои гажа мен, эн тышкы сьӧлӧмам тэ лэчыд ен. Ме ола вылам тэкӧд сэк, бурныла пиа быдтам тэкӧд дерт. А везӧл ваыс пышйӧ, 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 и миян радейтчӧмным тшӧтш сідз тыртӧ. Да. Со ведь кутшӧм мича сьыланкыв. Да, ой, лӧсьыд. Этша эг бӧрддзы. Эн бӧрд. Эд радейтӧм йылысь, дерт. Сьӧкыд кутшӧмкӧ корсьны шогмана кывъяс. Да, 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 да. Кутшӧм ыджыд шуд, мый сы йылысь позьӧ висьтавны мича сьыланкывйӧн. Сідз ведь? Да. Вот. Кылан. Ну-ка. Нинӧм пока абу. Абу, да. А ме тэд тшӧтш коркӧ мича сьыланкыв гижа радейтчӧм йылысь. Тӧдан, кутшӧм? Кутшӧм нӧ? Кыдзи тэ ассьыд ныртӧ ёна радейтан. Ой, вешйы. Мый? Мый, вый. О, кылан. Вый нӧ. То. Кывзӧй, шуӧны Таисия Паюсовалысь «Тӧв» сьыланкыв. Кывъяссӧ вуджӧдіс Елена Ельцова. Так. А петкӧдчас, тӧдан, коді? Коді нӧ? Карина Игнатова. Вай кекӧначам. Кекӧначам. Ой-ой-ой, видзӧдам. В этом году я представляю песню «Тӧв». Помню, смотрела в окно, шёл лёгкий пушистый снег. Сквозь неплотные облака лился свет, и было так празднично и красиво. И сразу вспомнилась молодость, любовь, свидание. Вот так и родилась эта песня. Я от всей души поздравляю вас со Старым Новым годом, с Василеем. Желаю вам и вашим близким здоровья, счастья, любви и взаимопонимания. Кузь нэм да бур шуд, Выль воӧн, дона ёртъяс! Быттьӧкӧ кодкӧ ёрсьӧ экран сайсяньыс. Вай огӧ сетчӧй омӧльяслы. Оз ков вӧлі иностранечтӧ уськолӧма ыстынысӧ. Тайӧ ставыс сы пондась. Но-ка, вай видлы ме вылӧ. Но мый нӧ, мый нӧ, мый нӧ? Ачым быттьӧкӧ. Ачыд, ачыд, ставыс ладнӧ. Ачыд быттьӧкӧ. Ачым, да. Но ладнӧ, вай мунам, корӧны нин миянӧс. Вай, лок, петам, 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 петам. Вай пет сцена вылас йӧзыс. Кытчӧ тэ менӧ туйлан? Энлы? Тэ нӧ мый тайӧ? Ягмортӧ пӧрччӧмыд да. Ягморт эм. А тэ? А ме? А тэ со мича рай да. Вай ме тэнӧ вӧрӧ тӧлӧда нуа. Вай дугды, дугды, вӧч! Кытчӧ тэ менӧ нуӧдан? Менӧ талун мездасны Василейлӧн том улов. Тӧкӧ на эслы шутёвт и татӧнӧсь нин. Ӧні шутёвта. Тэ первой шутёвтнытӧ велӧдчы, а водзӧ выльӧн менӧ вӧрад босьтчыштны. Вай мун. Мун, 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 бур туй. Ёртъяс, а ӧні кывзам том уловлысь сьыланкывъяс. И медводдзаӧн петкӧдчас Алексей Жилин. «Кор усьӧ лым». Тадзи шусьӧ сылӧн сьыланкывйыс. Виччысям. Я очень счастлив вновь оказаться на празднике «Василей». Выль воӧн, дона ёртъяс, кузь-нэм да бур шуд! Кузьӧн весигтӧм оз кыв. Усьӧ еджыд, еджыд лым. Кынмис му вылын и кор. Кор тэ локтан, кор. Витны абу тэнӧ вын. Видза тэнӧ ме зэв дыр. Еджыд турӧбалӧ пус. Менам сьӧлӧм оз нин кус. Локтан тэ, кор усьӧ лым. Еджыд лым кодь еджыд ныв. Тэ эн пов, тэ он нин сыв, сыв. Менам сьӧлӧм тэ кодь кын. Еджыд лымсӧ корӧ вой. Лымкӧд локтіс сьӧлӧм дой. Еджыд турӧбалӧ пус. Менам сьӧлӧм оз на кус. Локтан тэ, кор усьӧ лым. Еджыд лым кодь еджыд ныв. Локтан тэ, кор усьӧ вой. Дугдас висьны сьӧлӧм дой. Локтан тэ, кор усьӧ лым. Еджыд лым кодь еджыд ныв. Тэ эн пов, тэ он нин сыв. Менам сьӧлӧм тэ кодь кын. Тавося йӧзлӧн олан сям йылысь сьыланкыв гижис том шылад тэчысь Никита Рассыхаев. Надежда Груздевалӧн кывъяс серти петкӧдчас сьылан ворсан котыр «Гундыр». Ай, вочаалам том йӧзӧс, ме ӧд гундыр кодь жӧ. Мы рады, что участвуем в конкурсе «Василей», и мы надеемся, что наша песня понравится вам. Важ Выль воӧн, дона ёртъяс! Кузь нэм да бур шуд! Ура! Ура! Володя, синтӧ восьты, тайӧ абу вӧт, тэ абу ягморт, ме абу Райда, тайӧ ми вылын зэв ёна кодкӧ тешитчӧ. Алёна, ме пола нин, регыд ме козёлӧ пӧртча сэсся. А ме? А тэ он, тэ Алёнушкаӧн и колян. Ой, но слабок, тайӧ зэв бур. Но ме пола, гӧгӧрвоан, ме ог кӧсйы кӧзаӧн лоны. И? Тӧдан мый, ме чайта, мый колӧ тэнад иностранечыдкӧд сёрнитыштны. Чайтан, мый тайӧ Кулӧмдінсянь дурӧны, да? Нинӧм нин ог тӧд, но чайта, мый да. Ёртъяс, вай тӧдмалам, мый выльторйыс Кулӧмдінас. тай шуӧны. Лунтыр вердім, юкталім, а весиг нимтӧ огӧ тӧдӧй. Yes, yes. Мый yes, yes? Менӧ Галина, тэнӧ кыдз шуӧны? Алексей! Миян Алексей! Миян Алексей. Кольччылан, кулок, миянӧ. Кольччылан? Yes, yes. Но, мичаӧнъяс, вай велӧдамӧй, петкӧдламӧй, кыдз миян кулӧмдінсаяс сьылӧны, йӧктӧны. Этайӧ том нылыскӧд кутан сьывны, йӧктыны. Окей. Всё, всё. Ой, Алёнушка, Алёнушка, видзӧда да, интуристыдлы и тэтӧг зэв гажа. Зэв гажа. Бара на таво верӧс сайӧ петтӧг колин. Но ничего, ничего, воас мӧд во, и бара лоӧ Василей. Эн ме вылын тешкодясь, ме ог кӧсйы быдса во виччысьны. Кыдзи позьӧ, кыдзи позьӧ, Алёнушка? Тӧдан, а ме чайта, мый бур, бур, мый интуристыд Кулӧмдінӧ ветліс. Мыйла? Ӧні Кулӧмдін йылысь, Василей гаж йылысь став мирыс кутас тӧдны. И код тӧдас, гашкӧ, интуристыд мӧд во аскӧдыс ёрт вайӧдас, а гашкӧ, и кыкӧс, а гашкӧ, и куимӧс. И тэ на пиысь верман нин кодӧскӧ видзӧдлыны аслыд верӧс вылӧ. Но сідзкӧ, ме виччышта ӧти во-тӧ эськӧ да. Виччышта? Да. А ме, тӧдан, мый чайта, Алёнушка, мый тэныд колӧ коми верӧс. Коми бур, топыд, удал зон. Но ме та йылысь думышта, Володя. Мый та йылысь думыштнысӧ? Эх, Алёнушка, висьтал меным, тэ он пов сцена вылад петнысӧ? Ме чайта, кодкӧ тані миянлы пакӧститчӧ ёна. И мый? Огӧ петӧ сцена вылас или мый? Вай эн дӧзмы. Пет, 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 пет. Вай дугды менӧ ветлӧдлыны, шырук. Вай, мун тась сюрӧ пемӧс, мун, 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 мун. Ме ог вермы тась мунны, кытчӧ ме муна, ме локті тэнӧ вежны, понял, нет? Мун, а ме эг на мӧдз, вай мун. Эн мыдз. Да. Тэ тӧдан, кыдзи ме мыдзи? А йӧзыс кыдзи мыдзисны? Вот чӧж пукалӧны патераясын, жыръясын, улич вылӧ петны оз вермыны, сӧмын лавкаӧ, сӧмын да больничаӧ. Сэтшӧм кутшӧмкӧ лёк висьӧм кыдзкӧ вайин. Кыдз вайис, сідз и нуа. Кыдз тэ нуан, дзоля ныр вылад сямтӧм шыр. Сідз и нуа, кыдзи колӧ. Да тэнӧ колӧ 12 во кежлӧ пуксьӧдны кутшӧмкӧ, ме ог тӧд, жырйӧ, кутшӧмкӧ ящикӧ, понял, нет, мед уськпань выв. Некыдз он лысьт. Ме ог лысьт. Он. Ме ставсӧ лысьта, ме ыш, понял? А ме мыш, понял? Мыш? Да. Мышыс коминас кыдзи лоӧ? Шыр. А ме ыш, бык, стальной. Понял? И вошйы менӧ кыйны он вермы. Вошъя. Давай. Вит воськов. Мышкӧн бергӧдчим. Вит воськов. Ӧти, кык, куим, нёль, вит. Ха! Но давай, наступай. Лок татчӧ, дона ыш. Ме тэнӧ ӧні кыя. Мастер Тимофей, марш! Мый нӧ, эз артмы, да? Эз артмы. Он и артмас. Ещӧ ӧтчыд. Татчӧ лок. Давай. Эз артмы. Эз. А вот тадзи и эз артмы. А вот тадзи и эз артмы. Эн менӧ дэльӧд. Ме ӧні тэнӧ кыя. Ме ӧні тэнӧ кыя. На. А тадзи. А тадзи. Тадзи колӧ лёк вӧчысьяссӧ вӧтлыны татысь, вредительяс. Понял, нет? Дона ыж, тшӧкты меным тэкӧд нуӧдны «Василей» гаж, и сэсся ме муна. Ме тэнӧ ыста сэсся 12 во кежлӧ. Да, да. 12 во. 12 во. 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 12. 12. Кежлӧ. Кежлӧ. А ми водзӧ нуӧдам «Василей» гаж. Да. Ладно, видлы. А тайӧ нӧ кутшӧм номинация? Номинация? Бӧръя? Национальнӧй эстраднӧй сьыланкыв. О. О, а сьыланкывйыс «Шонді югӧр водз асыв чеччӧдіс». Шыладыс Светлана Кондратюклӧн. Кывъясыс Альбина Селивановалӧн. Сьылӧ Валентина Лебедева. Пи-пи-пи-пи-пи. Му. Уважаемые жители Республики Коми, на фестивале «Василей» мы представляем вам песню «Шонді» композитора Светланы Семёновны Кондратюк. Ну и, конечно же, поздравляем вас с новым 2021 годом. Видза оланныд, дона ёртъяс. Ме чолӧмала тіянӧс Выль воӧн да Рӧштвоӧн. Аттьӧ тайӧ сьыланкывсьыс, сійӧ менам сьӧлӧмын ӧні пукалӧ, и ме сиа тайӧ сьыланкывсӧ аслам мамуклы. Тавося «Василей» конкурс вылын композиторъяс лыдын эм весиг суйӧр сайса шылад тэчысь. Тайӧ Израильса том музыкант Яир Сапир гижис коми сьыланкыв Ольга Баженовалӧн кывъяс серти. «Тэ да ме» — тадзи шусьӧ сылӧн сьыланкыв. А сьыласны сійӧс Анна Ульянова да Елена Гусакова. Му. Пи-пи-пи. Дона ёртъяс, ставлы зэв ыджыд чолӧм ылі муысь суйӧр сайсянь композиторсянь Яир Сапирсянь. Ми талун петкӧдлам тіянлы зэв мича композиция. Видзӧдлӧй, донъялӧй, ёнджыка клопайтӧй. Выль воӧн! Выль шудӧн! Став бурсӧ! Тэ кӧ кӧсъян шуны, мый муса, мый ме тэныд муса, эн яндысь да веськыда шу. Кор ме абу тэкӧд, мен сьӧкыд, мен гажтӧм, мен дзескыд, но олӧмыс визувтысь ю. Казьтылан ӧ коркӧ, кыдзи тэкӧд кар шӧрас ми йӧктылім, уччысьӧмӧн ветлӧдлім. Казьтылан ӧ коркӧ, кутшӧм шудӧн тэа меа лолалім, тэ да ме. Тайӧ важӧн вӧлі, но ӧні вай пукыштам лӧня, и кывтӧ тэ шуан кӧ, шу. Он кӧ менӧ радейт, тэ висьтав, тэ веськыда висьтав, ӧд олӧмыс визувтысь ю. Казьтылан ӧ коркӧ, кыдзи тэкӧд кар шӧрас ми йӧктылім, уччысьӧмӧн ветлӧдлім. Казьтылан ӧ коркӧ, кутшӧм шудӧн тэа меа лолалім, тэ да ме, тэ да ме. Мусаӧй, шудӧй, тэ менам рӧдвуж ло. Сьӧлӧм шӧр нюмӧй, сэсся некод мен оз ков. Казьтылан ӧ коркӧ, кыдзи тэкӧд кар шӧрас ми йӧктылім, уччысьӧмӧн ветлӧдлім. Казьтылан ӧ коркӧ, кутшӧм шудӧн тэа меа лолалім, тэ да ме. Казьтылан ӧ коркӧ, кыдзи тэкӧд кар шӧрас ми йӧктылім, уччысьӧмӧн ветлӧдлім. Казьтылан ӧ коркӧ, кутшӧм шудӧн тэа меа лолалім, тэ да ме, тэ да ме. Дона ёртъяс, талун кежлӧ «Василей» гаж кудйын коли сӧмын ӧти сьыланкыв. «Катшасин» сьыланкывйӧн, кодӧс гижис шылад тэчысь Алексей Гаврюшенко, кывъясыс Алёна Бизиналӧн да Эльза Темниковалӧн. Ми помалам конкурслысь юкӧн. Петкӧдчӧны Константин Фрейман да Ольга Нарицына. Корам. Му. Мы на «Василее» в первый раз. И мы рады участвовать в стартовом мероприятии, посвящённом столетию любимой республики. «Василей» лунӧн тіянӧс, дона ёртъяс! Аттьӧ! Дзоридзыс чуймӧдан мича, нюмъялӧ восьса тай син. Кодлыкӧ бур пӧлӧс мича, меным тай тэ катшасин, меным тай тэ катшасин. Войвылын дзоридзьӧ суна, быдӧнлӧн аслас тай ин. Медмуса меным тай лоӧ еджыда виж катшасин. Катшасин. Дзоридзьӧ сюймӧдӧн мича, нюмъялӧ восьса тай син. Кодлыкӧ бур пӧлӧс мича, меным тай тэ катшасин, меным тай тэ катшасин. Ӧти, кык, куим, водзӧ! Тӧданныд, мый меным лоӧ, тӧвнас мед паськалӧ син. Козьналӧ меным бур ловӧн, меным тай тэ катшасин. Катшасин. Чужан муса Коми муын катшасиныд быдмӧ уна. Бордйыс сӧстӧм, еджыд-еджыд, тайӧ тӧвлӧн лымйыс джуджыд. Катшасинлӧн шера шонді, дзеныд гожӧм быднас шонтӧ. Видзӧд, шонді мамным тэлын, ыджыд катшасин кодь вӧлӧн. Ставсӧ шонтӧ мелі кывнас, гажӧд мекыд орччӧн кылан. Муса дзоридз шепнитӧмӧ бордъяс, республикалӧн ыджыд чужанлун. Гажӧд сьӧлӧм, гажӧд ставлысь син. Коми мулын векся катшасин. Дзоридзьӧ сюймӧдӧн мича, нюмъялӧ восьса тай син. Кодлыкӧ бур пӧлӧс мича, меным тай тэ катшасин, меным тай тэ катшасин. Алёнушка! Алёнушка, тэ кӧні, вай тэрмасьышт! Баситчӧ, буракӧ. Но ми, ёртъяс, ог эштӧ виччысьны сійӧс, миянлы колӧ вуджны кывкӧртӧд вочана юкӧнӧ. Дорогие друзья, сегодня мы прослушали 12 достойнейших конкурсных песен. Наступил самый волнующий момент — церемония награждения. В нашей студии глава муниципального района Усть-Куломский, руководитель администрации района Рубан Сергей Владимирович. Сергей Владимирович, вам слово. Бур рыт, дона ёртъяс! Завершился очередной, 28-й по счёту, фестиваль современной коми песни «Василей». Он прошёл в этот раз в очень необычном формате, по понятным всем причинам, но, несмотря на это, можно с уверенностью сказать, что он состоялся. Мы сегодня услышали и увидели очень много ярких выступлений. Мы увидели старых знакомых, мы познакомились с новыми авторами и исполнителями. И это значит, что коми песня жива, коми песня развивается, и у неё, конечно же, есть будущее. И, пользуясь случаем, я выражаю слова огромной благодарности всем авторам и исполнителям, всей большой дружной команде людей, которые делали этот праздник для вас, уважаемые зрители. Ну а что касается спецприза, вариантов было очень много, но я бы сегодня хотел этот приз вручить молодой, дерзкой команде, которая сегодня удивила новым звучанием, новыми подходами под руководством молодого автора. Это Рассыхаев Никита, Усть-Куломский районный дом культуры. Но это ещё не всё, дорогие друзья. Сегодня я бы хотел поздравить замечательную женщину, которая много лет стоит за режиссёрским пультом праздника «Василей», которая совсем недавно, 9 января, отметила прекрасный юбилей. Я хочу поздравить Ирину Александровну Гулько, пожелать ей счастья, здоровья, благополучия, новых творческих идей и ярких побед. Спасибо большое, что вы с нами. Спасибо, Сергей Владимирович. Вряд ли кто-то будет спорить с тем, что 2020 год был невероятно сложным, но вместе с тем и, безусловно, во многих смыслах просто удивительным. Мы пересмотрели свои взгляды на жизнь, научились радоваться мелочам и ценить то, что у нас есть, научились ценить друг друга, а особенно взрослое поколение. Ведь именно эта категория людей стала наиболее уязвимой в прошлом году. А для награждения и поздравления в номинации «Песня о любви» мы передаём слово руководителю Финно-Угорского культурного центра Российской Федерации Бараховой Татьяне Тихоновне. Татьяна Тихоновна, вам слово. Дорогие авторы, исполнители и организаторы, дорогие эксперты и телезрители. От Финно-Угорского культурного центра Российской Федерации я безгранично рада приветствовать вас вновь и поздравить победителя в самой трогательной и очень мной любимой номинации фестиваля «Песня о любви». На каком бы языке ни пелось о ней, всё понятно без слов. Ведь у любви особый голос, идущий от сердца к сердцу. И сегодня, даже на расстоянии от артистов, мы завороженно слушаем искренние, душевные и такие понятные всем композиции. Пусть «Василей» всегда вдохновляет на новые музыкальные воплощения о самом прекрасном чувстве на земле. Я желаю всем крепкого здоровья, счастья, семейного благополучия и, конечно, любви, бесконечной, как река Вычегда. Итак, песня-победитель в номинации «Песня о любви». «Ыджыд мам». Автор музыки и слов Чувьюрова Ирина Ивановна. Исполнитель — народные коллективы «Зензэвэй» и «Шуда кад». Спасибо, Татьяна Тихоновна. 2020 год — год памяти и славы. 75 лет прошло, как закончилась Великая Отечественная война. За эти годы выросло несколько поколений. Принято говорить, война оставила глубокий след в истории каждой семьи. За этими словами судьбы миллионов людей, их страдания и боль потерь. Гордость, правда и память, память в сердцах, в стихах, в песнях. Мы переходим к награждению в номинации «Песня о родной земле». И слово для награждения и поздравления предоставляется председателю межрегионального общественного движения «Коми войтыр» Габову Алексею Ивановичу. Алексей Иванович, вам слово. Видза оланныд, дона коми войтыр. 28-ӧдысь ми бара чукӧртчим, но чукӧртчим мӧд нога. Тайӧ пеж висьӧмыс миянлы сетіс мӧд нога тіянӧс кывзыны, мӧд нога тіянӧс донъявны, но пеж висьӧмыс миянӧс эз сувтӧд. И меным зэв нимкодь, мый кулӧмдінсаяс нинӧмысь оз повны и вӧчисны ассьыныслысь муса, мича «Василей» праздник. Ме лыддя, мый талунъя номинация, «Коми войтыр» кодӧс сетас номинациясьыс, бара на миян войвывса коми йӧз лоасны донсьӧдӧмаӧсь. Аттьӧ зэв ыджыд тіянлы, кӧсъя, мед выль воын некод эз вись, медым выль воын ставныд ӧта-мӧднытӧ радейтінныд, и выль воын медым тіян челядьлӧн, тіян батьяслӧн, тіян мамъяслӧн ставыс вӧлі бур, шуд, кузь нэм да дзоньвидзалун. Аттьӧ зэв ыджыд тіянлы. Победителем в номинации «Песня о родной земле» становится песня «Майлӧн 9-ӧд лун». Автор музыки Лидия Терентьева, автор слов Фёдор Вокуев. Исполнили песню Георгий и Мария Кузнецовы. Приз получает представитель Ижемского землячества Татьяна Попова. Спасибо, Алексей Иванович. Многие композиторы и исполнители впервые стали участниками республиканского праздника «Василей-2021». И, несмотря на необычную форму проведения праздника, получили самые яркие эмоции. Мы переходим к награждению победителя в номинации «Национальная эстрадная песня». И для награждения и поздравления я передаю слово министру национальной политики Республики Коми Носкову Роману Вениаминовичу. Бур лун, пыддипуктана видзӧдысьяс, конкурсӧ пырӧдчысьяс, коми сьыланкыв радейтысьяс. Медводдза кӧсъя пӧся чолӧмавны ставнытӧ Выль воӧн, Рӧштвоӧн да сины быдӧнлы зумыд дзоньвидзалун, бура эскӧм да лада олӧм. Талунъя гажыс, «Василей» фестивальыс, зэв виччысяна да долыд лоӧмтор. Эска, мый коми сьыланкыв водзӧ кутас юргыны да нимӧдны Коми мунымӧс. Пӧсь сьӧлӧмсянь аттьӧала конкурсса участникъясӧс да сиа творчествоын ыджыд вермӧмъяс. Победителем в номинации «Национальная эстрадная песня» становится песня «Какша син». Автор музыки Алексей Гаврюшенко, авторы слов Алёна Бизина и Эльза Темникова. Исполнители Константин Фрейман и Ольга Нарицына. Спасибо, Роман Вениаминович. На республиканском конкурсе «Василей» с каждым годом всё активнее принимают участие молодые самодеятельные композиторы. Некоторые из них уже успели стать фаворитами у наших зрителей. Предлагаю перейти к награждению победителя в номинации «Молодёжная песня». Для слов поздравления и награждения я передаю слово министру образования, науки и молодёжной политики Республики Коми Якимовой Наталье Владимировне. Наталья Владимировна, вам слово. Спасибо. Дорогие друзья, уважаемые участники и зрители фестиваля, конечно, я хочу вас поздравить с наступившим новым 2021 годом. Этот год будет такой же удивительный, незабываемый и яркий, как и все события республиканского конкурса «Василей». Пусть ваши мечты сбываются, пусть те задачи, которые вы ставите, будут легки в решении, и пусть всё у вас получается. И, конечно, во-вторых, мне бы хотелось особо отметить именно эту номинацию «Молодёжная песня». У нас в Республике Коми прекрасные дети и очень талантливая молодёжь. Пусть у нашей молодёжи всё свершается, всё сбывается и всё получается. Удачи в творчестве, удачи в делах, удачи в жизни, удачи в любви. Пусть перед вами открываются новые, прекрасные, интересные дороги. Ну и, конечно же, с нетерпением мне хочется поздравить лучшего из лучшего именно в этой молодёжной номинации. Итак, песней-победителем в номинации «Молодёжная песня» становится песня «Кор усьӧ лым». Автор музыки, слов и её исполнитель Алексей Жилин. Спасибо, Наталья Владимировна. Никогда композиторы и поэты не перестанут писать, говорить о своей родной земле, восхищаться и боготворить её в своих произведениях. Ведь именно родина, большая или малая, чаще всего является музой у творческих людей. Для слов поздравления, вручения наград я передаю слово министру культуры, туризма и архивного дела Республики Коми Емельянову Сергею Витальевичу. Сергей Витальевич, вам слово. Спасибо большое, уважаемые друзья, уважаемые участники, уважаемые жители Республики Коми. Подходит к концу такая замечательная волшебная пора новогодних праздников, и уже по состоявшейся доброй традиции невозможно её нарушить никакими событиями, которые происходят сейчас в мире. Мы с вами встречаем каждый год в сфере культуры республиканским праздником «Василей». И в этом году, в 2021-м, мы не изменяем этой традиции, и в преддверии Старого Нового года, пускай и немного в другом формате, мы вновь проводим этот добрый праздник, добрый фестиваль. Отрадно, конечно, что он происходит среди первых в год столетия Республики Коми. И я нисколько не сомневаюсь, что такой вот уровень, который в этом году праздник обрёл, который посмотрят в этом году десятки, я не сомневаюсь, тысяч человек по всей нашей стране, задаст высокую планку всему столетнему юбилею Республики Коми. Спасибо, с наступающим всех Старым Новым годом и искренняя благодарность всем участникам и организаторам этого праздника. Третье место в 28-м республиканском фестивале современной коми песни «Василей-2021» заняла песня «Коми муӧй, сьӧлӧм шерӧй». Автор музыки Пётр Шучалин, автор слов Николай Тюрнин, исполнитель Наталья Троилина. Второе место получает песня «Ижма йылысь сьылам». Автор музыки Филиппов Николай Евгеньевич, автор слов Вокуева Елена Григорьевна, исполнитель Валерия Филиппова. Вы знаете, ещё очень важно сказать, что Валерия находится на втором втором месте зрительского голосования по итогам того, что происходило на площадке в интернете. И мы искренне поздравляем, потому что всего 50 голосов отделяет от того, кто занял первое место и взял приз зрительских симпатий. Поэтому двойные вам поздравления. Первое место занимает песня «Тӧв». Автор музыки и слов Татьяна Паюсова. Перевод на коми язык Елена Ельцова. Исполнитель Карина Игнатова. Дорогие друзья, мне сегодня искренне приятно вручить специальный приз от правительства Республики Коми одному из отцов-основателей фестиваля в Усть-Куломе. И я с огромным удовольствием и уважением приглашаю сюда на сцену Василия Яковлевича Гущина, одного из трёх Василеев, и вручаю вам, Василий Яковлевич, специальный приз от имени правительства Республики Коми. Спасибо, Сергей Витальевич. Дорогие друзья, мы очень надеемся, что новый формат «Василей-2021» получился и состоялся. Ведь никакие преграды и невзгоды не смогли остановить звучание новых коми-песен. И мы всегда полагаемся на вкус зрителя. Вы самое справедливое жюри. Наступил момент объявить лучшую песню на приз зрительских симпатий. И для вручения награды я передаю слово председателю Государственного совета Республики Коми Усачёву Сергею Анатольевичу. Сергей Анатольевич, вам слово. Дорогие друзья, мне очень приятно находиться на сцене такого грандиозного фестиваля, как «Василей», который 28-й раз собрал замечательных авторов, талантливых со всей республики. Ну, во-первых, я хочу всех поздравить со Старым Новым годом, пожелать мира, добра, благополучия вам и вашим семьям. Во-вторых, я искренне благодарю всех авторов и исполнителей за ваше творчество, за ваше неравнодушие к истокам коми-культуры, к истокам нашей природы, мудрости Коми-края. Вы уже в очередной раз и каждый год дарите нам поистине замечательный праздник любви к нашей коми-природе. Приз зрительских симпатий — это поистине народный приз, который доказывает, что у фестиваля нет границ. Его слушают везде, у него очень огромная аудитория, которая голосует. Поэтому получение этого приза — это очень почётно. Я искренне поздравляю авторов и исполнителя замечательного произведения «Шонді югӧрыс водз асыв чеччӧдіс», замечательной песни о нашем родном Коми-крае, о её природе. И хочу подчеркнуть, что у исполнителя Валентины Лебедевой к этой песне особое отношение. Она недавно потеряла свою маму, самого родного человека, поэтому песня звучит нежно и с такой любовью. Я ещё раз от всей души поздравляю авторов с победой, желаю творческих успехов и дальнейших профессиональных достижений. Приглашаем для получения приза автора песни «Шонді югӧрыс водз асыв чеччӧдіс». Уважаемые зрители, на сегодня невручённым остался последний, самый главный приз Республиканского фестиваля современной коми песни «Василей-2021». Кто же стал обладателем гран-при? Для вручения награды мы предоставляем слово главе Республики Коми Уйба Владимиру Викторовичу. Дорогие победители, действительно, закончился наш очередной конкурс, уникальный конкурс, как я уже говорил, конкурс, когда мы отдаём дань людям, которые поют о родной земле, которые чтут традиции, которые чтут язык коми народа. И, безусловно, это вызывает восхищение и самое большое признание. Утверждайте в песне, прославляйте республику и замечательный коми народ. Итак, песня-победитель. «Шонді югӧрыс водз асыв чеччӧдіс». Автор музыки Светлана Кондратюк, автор слов Альбина Селиванова, исполнитель Валентина Лебедева. Благодарим вас, Владимир Викторович. Дорогие друзья, по уже сложившейся доброй традиции прозвучит песня-победитель «Шонді югӧрыс водз асыв чеччӧдіс». Ашкыр лолыдлы. Алёна, ме, буракӧ, гӧгӧрвои, коді рытывбыд миянлы дӧзмӧдчис. Тайӧ ӧд Вась Пӧль тадзи дурис. А мыйла? Мыйла, мыйла, бара выйла. Ми сійӧс эг корӧй татчӧ. А «Василей» гажнас коді веськӧдлӧ? А, но. Вась Пӧль! Колян вося гажсӧ помнитан? Вот ӧтарӧ чудитчис, эз, дерт, лёка, но век жӧ. Да, дзик сідзи артмы. Но и мый кутам вӧчны? Мый вӧчны? Корны прӧща медводз. Да корны сійӧс миян дорӧ. Вай корам. Вай корам. Вась Пӧль, лок миян дорӧ, ми корам тэнсьыд прӧща. Кыла, кыла, чолӧм ставныслы, чолӧм, чолӧм, важ Выль волы. Шырыд таво лёка оліс, вайис висьӧм, шаштитіс, йӧзыс гортас йӧршитіс. Часлы, ӧшкыд тэнӧ вештас, ёгыд медым каяс весиг плешкад. Кутан лоны ёна бура, пызан лоас няня сура. Гортӧ регыд клеясям, кӧть мый, а василеясям. Ми зэв радӧсь кӧдзыд тӧвлы, сӧмын мед здоровье вӧлі. Дона видзӧдысьяс, пыдди пуктана гӧсьтъяс. Матыстчис помланьӧ талунъя тӧвся гаж. Ми чайтам, тіянлы сьӧлӧм вылӧ воисны выль артмӧм коми сьыланкывъяс. Миянлы зэв нимкодь, мый воысь воӧ «Василей» конкурслӧн ӧдыс пыр содӧ. Сідзкӧ, коми сьыланкывлы овны нэмъяс. Аддзысьлам тіянкӧд мӧд во Кулӧмдін культура керкаын. Енэж серыс быттьӧ весиг сӧдзис. Чужан муад гажтӧмӧ он вӧй. Юргис, кыліс, бӧрдйӧдіс дай лэдзис. Выль сьыланъяс миян «Василей».